যারা বাংলাদেশ থেকে এসে এখানে সেটেল হয়েছে, তাদের দেখবেন সমস্ত নথিগুলো সমস্ত perfectly well documented রয়েছে। Lamsugo o Tikring TV channel naitongnai rokno ang norokni bagwi haino hai tei kaisa kotorma update twi phaikha. O tabuk bwskangni je SIR wngnani digi thangmano tabuk Congress ni je MLA Sudip Rai Barman kebengwi haino hai kok kaisa tisajaokha, Bangladesh ni je illegal immigrant phainairokni jotto kagoj tongo. Besirbak sana thangkhe Indian ni je citizen je eba o hani bhumipotro je Tiprasarokni kagoj to kwrwi wngnai, aboni bagwi bo obono condemn khaibo hwnwi bo sai khwnarikha. Tei ang nokno last digi bo nokno ang video riwano, o video ni skip khai ta naidi. Norokno to ang bari bar bari bar agino saka SIR jodi wngkha hwnkhe document verify khaina hwnkhe tamo tamo kagoj tongna nang. Norokno ang 11ta kagoj ni list already rikha. Hwnkhe tei kaisa kok tini IPFT ni haino hai, tini IPFT ni khoroksa montri haino hai, Minister Shukla Charan Noatia, tini National Commission of India bai malaikha, tini SIR ni bagwi kok salainani bagwi. Hwnkhe ang nokno last digi obono video rinai norok video kaham khe naitongdi tei SIR ni full detail video naina hwnkhe norok o channel subscribe tongdi tei o video no norok kwbang kwbang borokno share khaidi. Special intensive revision যে উদ্দেশ্য নিয়ে তিপ্রা মথা ইলেকশন কমিশনের কাছে গেছে, তার বিরোধিতা। বাংলাদেশ থেকে এসে এখানে সেটেল হয়েছে, তাদের দেখবেন সমস্ত নথিগুলো সমস্ত perfectly well documented রয়েছে। যারা আদি বাসিন্দা ত্রিপুরা, যুগের পর যুগ, বছর পর বছর, যারা ভূমিপুত্ররা, আদিবাসী বিশেষ করে, দেখবেন তাদের ওয়েল ডকুমেন্টেড কোনো কাগজপত্র। এবার যদি ইলেকশন কমিশন চায় প্রত্যেকটি বাড়ির যারা ইয়াং ভোটার যে তোমাদের স্কুলের সার্টিফিকেট, জন্মের সার্টিফিকেট দিতে হবে, কজন আদিবাসীর প্রত্যন্ত অঞ্চলে কজন আদিবাসীর কাছে এই জন্মের সার্টিফিকেট, হাসপাতালের সার্টিফিকেট, বাড়ি ঘরেই ডেলিভারি হয় গ্রামে গঞ্জে, ওখানে সার্টিফিকেট নেই। তারপর স্কুলে অনেকে স্কুলে যায় না, গেলেও সার্টিফিকেট হয়তো বা তাদের কাছে নেই, সার্টিফিকেট দিতে পারবে না। তো এখন এগুলো প্রডিউস না করলে যদি হাজার হাজার নাম বাদ দেয়, তাহলে সবচেয়ে বেশি বিপদ আসবে আদিবাসীদের উপর।